taparade maruhata mainang tapukama parmenggolta marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Saya tangihon maswaraku ali Jahuba, molo jauh-jauh ahu, didoroh aku homandok, lului maboiku, atong bohima nahulului ali Jahuba. Saya unang mata bunihon bohim maradopon ahu, Jahuba do panondangi diahu, dohot hatuaku, tung mida ise mama biarahu,
Jahoba do partana buato ningoluku, tumida ise ma ahubia haton, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan depata pergogo na suhatu dosan, amanami na dibona gijang, usehon matodim na badiai dohot hapistara nasian hoi, tusaluhut huriam, asalam rarat jalalam hot hatam na badiai, di tonga-tonga ni hamion, lehon mahiras ni roha di naposon, majamita honatam, asalam pita, jalalam gada huriam na badiai, patotong mahuhut rohanami manguliho saat roh di ujung di bagasan haporsiaon naturoy. Mari hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon ma patik ni debata di minggu tasadarion, ima patik parjolo sahatu patuluhon, patik parjolo, ahudo jahoba debatam, ninna debatata, dan jadi marakup ahu bahenonmu debatam, patik paduahon, dan jadi ganonmu jala dan jadi sumanonmu, manang ahana di bonegijang dohot na di bonotongon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan, patik patuluhon, dan jadi dohonon guarni debata, yang go soture dalana, ai hona uhumna dosogot akan namar sineang di guarna, ido sahatna, atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahom bartu patik mi, amen, marede mahita. Ina Jumat, kor ina Jumat.
Mahita. Tatopo tima dosata tuadopani debata martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan nabadia. Amanami maritihiti Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujolom. Huhihala hami rikodo asini roham. Disaluhut hami halak pardosa. Alani ida ubahen hu paserep hami direnami sadarion di jolom. Jala hu parhotopotami. Tuna jojodo hami manibilisian akadalan muna badiai songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Aidang di halamon roham hamatean ni akapar dosa. Alai hamu bauni rohana dolomoni roham asa mangulu. Sesa masa luhut hageduhon nami dohot pangarson nami. Mari tehite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasi ni rohamar hite panidangion doh tagogo nito di perbadia asa tarapul situ turu hanami majoho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmuna badiai. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuha sesaan ni dosata humokopita gabe dosa do ibana nasatumada dosa di bahe debata asa gabe hati gora ni debata hita mari hite ibana hasangapon mari debata na digijang. Amin.
Turpuk epistel di minggu tasadarion Mare de Mahita. Turpuk epistel di minggu tasadarion Imana di energian pangukapo 22 ayat 12 sahatu 20 sada tajahama marsika sorin hamima na parjolo idama girama ahuro wanaku maupa silihonon tuganup hobar tunani ulana. Martua maaka nama muri abid nasida asa marwaso nasida marjabar di hau hanguluani jala masuk sian aka harbangan tubagasan hutai. Ahu Yesus marsuru suruaku maka tidak kontuhamu akaon madapoton akahuriai ahu do urat dohot margani si Daud bitang si payas namar sinodangi. Ahu maka tidak kon diganup na ubege akahata panurirang di bagasan bukon. Didok ibana mama ketidak konon olo na Roma ahu tibu amin romaho ale Tuhan Yesus ayat 20 sadara mahita amanginang didongani asini rohani Tuhan Yesus maakan nabadiai ido sahatna martua doakan na tumangihon hatani debata jala no piopsa amin. Yesus Raja di
tidakon maha taha porsehotai rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tuma palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana tebun si Maria nagabe-gabean si Anton di Parbadia andorang suabuhan. Edo tuhata na tumana bernit di pamuan ni silatus nama itu terpajol di bana di haup nersilang na tu amanai pargogo na satu dosani di si baimana pai mamsu kanoon mam na maungulu doho namate. Au porsea di tondi Parbadia jaladong sada huria nabadia huria atau kanala Kristen akan nabadia doho dasan dosa doho dataina mandok ngulak maulusu daing ni alang mate doho da nguluan na sora suda. Au
Tabegema tikting na maragam ditong atongan ni Minggu ta sadarion Minggu tanggal 1 Juni 2025 na perjulu goar dohot topi ni Minggu goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu ek Saudi lapatanna saitangihon ma suaraku ali Jahoba jala topik ni Minggu ima Jahoba do raja napaduahon sosial huria di Minggu sadarion pasahat sosial huria do hita sungod dalatta mangurupi dongatta na di bagasan parsahiton tapasahat may di bagasan las ni roha tupoti na pinarade ni huria di pitu masuk duksipul anon parmingguon napatuluhon pilihan bulanan di Minggu nanaingro tanggal 8 Juni 2025 pasahat pilihan bulan dohita tu bulan Juni 2025 tapasahat ma piliata tujolo di bagasan las niroha songon mauliate nirohatta tu debata napaupaton ulang tahun punguan ina parari Jumat di hari Jumat tanggal 6 Juni 2025 patupa pertanyaan dohot perayaan ulang tahun pa 60 tahun do punguan ina parari Jumat ni huriatta ibadah di patupa pukul 10 wib maringanan di gereja napalimahon pertanyaan napo sebulung di hari Sabtu tanggal 7 Juni 2025 di patupa huriatta do pertanyaan napo sebulung di bagas nisi Listia MP Simajutak alamat Jalan Pasar Sada Gang Pendidikan nomor 30 A tasosoi ma yanak kota napo sebulung asaro tu pertanyaan ni napaunopon pesta perningotan hasasaor ni Toddi Porbaria na perjulu di Minggu naro tanggal 8 Juni 2025 ima pesta perjulu hasasaor ni Toddi Porbaria manang Pentakosta parminggota songon nasomal ima pukul 6 pukul 8 dohot pukul 10 wib tapahipu ma pangaradiota tu pesta Pentakostai napaduahon di hari Senin nanengro tanggal 9 Juni 2025 ima pesta paduahon hasasaor ni Toddi Porbaria manang Pentakosta masuk parminggota ima pukul 10 sia 30 wib manang pukul 7 30 borngin alani pinangido maharadio ni sude punguan kor na adong di huriatta asa patu bagihon kor di ulaon pesta parningotat di haroro ni Toddi Porbaria na paduahoni na papituhon ruas na tabba di Minggu sadarion nung ngatajalo gabe ruas ni huriatta ima keluarga niamata Eko Abde Syah Putra Situmeang Inata Nopitasari Gultum keluarga Pidahuria Sian HKBP Abdelik B AB Sidamanik Resort Sidamanik
Distrik 5 Sumatera Timur. Tinggal nasida nuaeng ima di Jalan Karya Ujung Gang Setia, Pasar Sada, Sektor Sada. Anggiat ma gaberuas na mangolu jala sitiruon nasida di jolo ni tuhatta. Dihamuna amanami nanami ruas na baru masuk tutonga-tonga ni huriaon dalam masjida do sudeyak kana porsea ruas ni huriaon hudak kami hamu amanginang jongjok kamu di inganam muna. Mau lihat ya mak udulma. Napawaluhon subangan bunga altar. Subangan bunga altar sadarion ima sian keluarga situa na baru ditabalhon. Mauliate ma di pasahat huriatta tu napasahat subangan bunga altari. Napasyahon parhalado manang ruas na marsahit dohot na pemulihan di Jabu. Nomor sada Dede Johannes Lubatubing, perawatan di Rumah Sakit Semarang sian sektor 5. Napaduahon marojahan siagian pemulihan di Jabu sian sektor 7. Napatuluhon Charlie Raja Napitu, perawatan di Rumah Sakit Bayangkara sian sektor 8. Paupaton Marnaek Lumban Gaol, perawatan di Rumah Sakit Hermina sian sektor 8. Napalimahon Hotmawati Borunaibaho, perawatan di Rumah Sakit USU sian sektor 12. Napaunopon Yuji Hutauruk, pemulihan di rumah sian sektor 8. Napapituhon Osdimar Butar-Butar, perawatan di Rumah Sakit Hermina sian sektor sada. Tatangnya koma asa anggiat tumibu hipas jala malum sian parsahiton sude akka ruas ni huriatta na di bagasan parsahiton. Pasapuluhon selamat ulang tahun. Sude parhalado dohot ruas ni huriatta HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai. Pasahaton selamat ulang tahun hatutubu dohot perbugason tuhamu saluhut parhalado dohot ruas ni huria. Namar ulang tahun mulai tanggal 26 Mei 2025 sahatu tanggal sada Juni 2025 sadarion. Saya diramoti tuhatta mahamu dilehon gajang ni umur jala tuhatta mana mamasu-masu hamu marhite-hite pasu-pasu partodion nang perdagingon diaka ulaun muna. Torop ni ruas ni huriatta na marulang tahun na saminggon godangna 20 siahalak na perjolo damseria borsitopul umur 67 tahun sian sektor sia sahatu nomor 20 sia Asharel Elnatan Simatupang umur 1 tahun sian sektor sada. Sai diramoti tuhatta mahamu dilehon gajang ni umur dohot di pasu-pasu mahamu diaka ulaun muna. Hatani tuhatta madok di poda 4 ayat 10. Say tangihon aleanaha jalajakon ma akahataki asatabba diho akataon ningolum. Songonima tikting na maragam di tonga-tonga ni huriatta mauliate ma di tuhatta mauliate ma di hita saluhut na. Marede mahita huhut papungu pelean.
tangi yang mahita. Holan sada di bata si sobaw nami di bagasan parnguluan nami si ganupari. Alani imauliate madiho aliamang nabasa di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Marulupuluk matod dinami manobaho di bagasan sadarion. Alani Tuhan parrohay mahami. Asaboy lihonon mo dihami habisuho doho tapis tawan nasian hoy. Laho mga tusi hatahanguluan na binuan mo tungulo nami. Parrohay mahami ganuk marsada-sada. Asa unang maparrohan ak pikiran nami tunadaw. Alay naing mahibulrohan nami. Lau tumangihon barita na uli di hasitongan ni hatam. Pinuji mahose sama dosa nami. Allah ni Tuhan Yesus Tuhan nami. Mauliate madihose sama ng dosa nami. Amen. Hurian ni Tuhata, dihita sa luhut na nahinahulungan ni Tuhata. Remaja na po sobulong ng ama ng ina. Selamat ari minggu madihita sa luhut na manginang. Salam sehat. Sehat do sude. Sehat na hawak sehat do parbariban. Sehat do amak kainang. O sehat do atong. Sahalinay ma. Salam sehat madita sa luhut na. Mauliate ma. Dang mo dohodok do pahitakan. Biasa na molo jam songonon tarsay songon na mo dohodok do hita. Hata nito hata dihita di bagasan minggu eksaudi. Namarlapatan say tangihon masuaraku. Ali Jahoba. Natarsubat di buku Pesalmen di biddu 57. Mamukamay sian ayat sada. Satu ayat 12. Alay parjolo mahu jahahami di bagasan bahasa Indonesia. Songonon ma didok disi. Tuhan adalah Raja. Tuhan adalah Raja. Biarlah bumi bersorak-sorak. Biarlah banyak pulau bersukacita. Awan dan kekelaman ada di sekeliling dia. Keadilan dan hukum adalah tumpuan tahtanya. Api menjalar di hadapannya dan menghanguskan para lawannya sekeliling. Kilat-kilatnya menerangi dunia. Bumi melihat dan gemetar. Gunung-gunung lulu seperti lilin di hadapan Tuhan. Di hadapan Tuhan seluruh bumi. Langit memberitakan keadilannya. Dan segala bangsa melihat kemuliaannya. Semua orang yang beribadah kepada patung akan mendapat malu. Orang yang memegahkan diri karena berhala-berhala, segala Allah sujud menyembah kepadanya. Sion mendengarnya dan bersukacita. Putri-putri Yehuda bersorak-sorak oleh karena penghukumanmu ya Tuhan. Sebab engkaulah ya Tuhan yang maha tinggi di atas seluruh bumi. Engkau sangat dimuliakan di atas segala Allah. Hai orang-orang mengasihi Tuhan, bencilah kejahatan. Dia yang memelihara nyawa orang-orang yang dikasihinya akan melepaskan mereka dari orang-orang fasik. Terang sudah terbit bagi orang benar dan sukacita bagi orang-orang yang tulus hati. Bersukacitalah karena Tuhan, hai orang-orang benar, dan nyanyikanlah syukur bagi namanya yang kudus. Demikian. Tajahama secara responsoria di bagasan bahasa Batak. Puji-pujian tu Jahoba. Jahoba do Raja marulupulup mata noon. Marlas ni rohama pulo-pulo akka nalani. Api mardalan di Jolona mangaton akka alona humaliang. Malala doa kaduluk songon pantis
maradopon bohi ni Jehovah, maradopon bohi ni Tuhan ni sadok tanoon. Ikon taruwak sogot sudi akka sisoba aji-ajian, akka napapuji-puji diri nami dagana-ganaan. Ikon marsoba tu ibana do sude akka debata sileban. Ay hodo ali Jehovah na sutibul gumonggom sadok tanoon. Tumibul si tutudo ho siyan nasa debata siliban. Say tarsabur do hati uron ni partigor, las ni roha diakan aujur marroha. Ima yang go sahatna. Jadi asa tabo tu membedakan debata, ima debata Jehovah, debata. Berarti cara pengucapannya ke bawah debata Allah ilah-ilah lain, debata Jehovah penekananna tu gijang. Asa tabo tu membedakan. Ati hamok kamanami dohot inanami. Jala tadadui, molo de huruf kecil ima ilah-ilah lain. Nah, berbentuk berhala alai debatana balga huruf besar ima Jehovah do raja imai huriana hinaholongan ni Tuhata Jehovah do raja, Tuhan adalah raja. Molo didok edetai Yesus do raja si gonggom nasa na adong hodo haraja onai idahawan no dibuka detayate ede nomor 3 dui manang adong dui manang nadaw buasa dedehon Jehovah do raja. Buasa jauh-jauh nakin aka amakta eksaudi ima pengakuan nasida say tangihon ma suaraku ali Jehovah. Eden yakainata inajuma penakin unang halupahon sudi dengan basana songoninang edeni korgabungan ni Huriata ikon toktong pasahaton sude asa ditangihon debata nama masu-masu ngolunyaka jolmai molotaida diguari raja di bagasan parngoluon ni hita jolma dang raja ni pertibiojo na parjolo na tabuat alai raja nasian banua gijang di bagasan Kristus Yesus tuhatai godang do ulaun ni raja nasian banua gijangi manang tuhata Yesus di bagasan parngolon ni jolma dia mai ibana do raja gumonggom saluhutna ibana do dokter jadi bola marsahit tidak di bidang perdagingon di bidang perekonomian di bidang hadagingon tu raja ima tabuani Ibanado raja pemulung buasa diguari raja tai pemulung di bagasa Tuhan Yesus Kristus ala diperbaiki dong ngulu ni jolmai sian ngulu na buruk tungolu nai baru ima ulau ni rajai ulau ni raja na rosian banua gijang ido bena diokuhon parpesalmen Jehovah do raja, Tuhan adalah raja. Ido benedetta nomor 10 pitui, raja na tumimbul ala buah, ala ibana do sigonggomi saluhut na pertibion. Ala ibana do manopang ngulu ni jolmai,
Alay bana do marmahaning ngolo ni jolmay. Di bahini nang suadong na manangihon rajay alay ikor mamasu-masu do rajay songon jarum jam ding-ding. Tapajo misalnya jarum jam ding-ding manang tapake di bagasat tangata nang peso apala taida ito rusi alay mardala do ibana songoniman nang pamasu-masun ni rajai di bagasan ngolun ya kana persiai ido ben didokon hodo rajaku babu saya amo kamang kenang husomba ho Tuhan husomba ho itu tapak pendek juga teh husombaho Tuhan holani bana do raja nama dongani alani unang halupahon dengan basana sudena di Papua doi marhite-hite akka edeta dohot pengakuata nang pengakuan ni parpesalmen pe ay songot dia do tutu Jehovah do raja molo di buku edeta nomor walu Jehovah di guarmu ala buai ibana nakin nunga tadokon namar mulia jalan namar sangap nama kaholongi dohot nama masu-masu nama ngarajai dohot nama dongani godang ni ulau ni rajai yate sedekar raja na di pertibion pe godang ulauna melihat rakyatnya bohado makmur do amad do sejahtera do tingolu perdagingon do di sarihon alai raja nata soba di bagasan Tuhan Yesus ima raja sigonggom ngolun ya kajolmai gabe marmulia ma ibana di bagasan nguluta hitape boido di kuari raja aku anak raja engkau anak raja ay bordohot raja na ditanoon boido hita diangkat Tuhani alani sembala dan pujilah dia ini nada pemuse ala buah ay molo diguari hita raja ni tano odo alai honan isa do raja ni huriai ima Tuhatta Yesus songon naung tay deho nakit di bukwede nomor 120 sadai di bahini marite-ite hatani Tuhatta nuaing di bagasan tikyon takas do di Papua Tuhan adalah raja yang baik yang maha kuasa yang maha mulia, yang maha agung, raja yang adil dan ditinggikan dan juga raja damai. Buasa polai kon sopot taibana, buasa polai kon pujiot taibana, nunga takas di Papua, di pesalmen siapulu pitu dohot di pesalmen siapulu siape, Jehovah do raja, akahitir makabangso, marhabang sahirumib humutal matanoon ima alani hamuliaon dohot namar mulia raja nata sobai ima debata Jehovah molo di Papua marhite-hite minggut tadi bagasan sadarion hamo kaamanami nahinahulungan ni Tuhatta hitanuain Jehovah do raja marolopolop ma tanoon marlas ni rohama pulo-pulo akan alani namar lapata doi hamo kamanami dohotina nami molo si pujio do rajai molo si sopao do rajai molo nama masu-masu do rajai berarti ikon marlas ni roha do hita berarti harus kita bersukacita marwolopolop do hita sedangkan aka pulo-pulo pe dohot nama ngokuhon Papua di bata Jehovah do raja namar mulia dohot natoktong mangalihon hasonangan nunga digoparhon manang napiga-piga na tay dari son opun jala haholomon maripot-ipot dungi muse api mardalan di jolona mangaton aka alona humaliang di bahini molo adong pengakuan ni
parpesal medison sude aka hagogoon na ditanoon boydo talu mon nga di pabuanak di ayat 5 malala dua kadolok songon pantis maradopon bohini jahuba di bahini sai marhaposan tu de batama hita marwolopolop tu de batama hita jala si barita honotta do raja hati korani di bagasan parngolota ay bangso namar mulia do hita di bahen tu hatai iman na pinabuana marhite-hite barita nauli di bagasan minggu sadarion di minggu eksaudi tablo mobi di tanggal 1 Juni 2025 mamulai bulan na matsaydinggan di bagasan nguluta ikon pengakuata Jahoba do Raja alani ikon marwolopolop saluhutna nasa natinopan ituhani mulai siada danak remaja naposope ikon dohot mangukuhon habal gaon ni Tuhani anggo debata na ditanoon nunga ditaluhoni alay diajak mahita di ayat 10 hamu aliak kana makahulungi Jahoba sai hagigihon hamu manajat molo di buku Amos pedi didokdo hagigihon hamu manajat alo hamu masih polisi unang tagonan najat oloy hamu alay tangihon hamu ma na mangaramo tidohon na madongani hamu ay asyan na dohamu di pardalanan ni ngolumuna di bahini di bagasan pardalanan ni ngolutta di bagasan sadarion ajakan molotau kuhon nakin ibana raja jala ditaluhon supia ni portibion gabe marlas ni roha mahita gabe marolopolop mahita ay nung atay na nakit di ayat 15 di buku pangukapon biddu 22 ima di durma aka biang lapatan na disi akan namangulahon naso hinalomohon ni ruhani Jahoba hapehita nang manada Tuhani ikonokuhonot na do doktong ibana do Raja Bolon ibana do parholong roha ibana do namanangihon ahana tapangido nang perongom aka hamauloni nang pegudang aka hamaolon na di bagasan parnguluoni alay doktong molojow hita tu ibana tangihonon na dohita ido na dakko to manang na kornidia nuang di tonga-tonga ni hobiaton anong dokor song ni kan tangihon hamu masoar ni tuhatai suara ni Jesus parmahani ay parmahan do tuhatai marmahani hita jolma jana dito gihod do hita tu ay hanguluani songon na di pesalmen 20 tului ditogu do akkana hinaholongan nai tu japalan na lomak ditogu-togu jala toktong diasi aka na hinaholongan nai nang perongom suara ni portibion mabuan tu hamagoan alay hita na porsia di Raja Parmahan Boloni ima tu hatta Jesusi na madongani hita na marmudu-mudu nguluta dohot na paibaruhon parngoluan ni pardagingota doh partogyota ikotoktong ibana mangalihon hasonang di hita alani molono nga mangulu di bagasan hasonang kita dia masih ulahonota dia masih dohonon na tuhita ay gudang dopehita na mangulu di bagasan ngulu hadagingon ima taulahodo akan nasohina lomohon ni rohani debata tasobba dope akka sumangot ni oputa tasobba dope aji-ajian na arong di portibion tasobba dope nagumogo tahilala mangurupi hita madongani hita di bagasan pardalanan ni nguluta hape nunga anak ni baja ihita nunga akan na hinaholongan na hita anay puasa hita muse olo marsoba tu naso hinalomohon ni rohani Tuhani di paingot mahita nuain di bagasan huason itu hatta Jesus di dongani do hita di tangihod do suarata molo jauh-jauh hita tu ibana
ay jongjong do ibana mlaho manangihon suarata dipitu ni naong ditotuhon tuhatay inganan laho manangihon suara niyaka na hinaholongan nay. Di ba hinihuwian itu hata na hinaholongan na hita? Dia manani igilda, molo debatado raja, jalai si sobaon, jalai Tuhan, berarti patik parjolo sa hatu patik patuluhon nakin. Diigil mahita, manoba raja, naung madongani hita, di bagasan pardalanan ni nguluta. Di ba hini naing dotok-tok kita, marsihohot tu ibana. Naing do asaw ng lari hita, siadalan hasitungan na hinalomohon nay. Ay kanadong do di bukid detay, ise naing masuk tupitui, taalusima, aw do naing masuk tupitui, ala ditangihor raja iduaw, ala didongani raja iduaw, ala ibana do raja sigonggom aw di bagasan pardalanan ni nguluku. Di bahin ikon marulupulo matod dita, jala ikon marhasonanga kita, unang tangyan hita di suara nasian portibion. Ay di hagigihon tuhani doi, molo hita magigi alanya hado hita magigi alanang lomor hatta mangida, alanya hado hita magigi ala diulahon dongata, najat na sohinalomohon ni bohata, dohot na sohinalomohon ni bohan ituhani. Alay molo di paido manang nadiigil nuaing, marhite-hite hatan itu hatta, iko dohonot tado, Jahoba si parmahanau. Edeta nomor 502 idui. Jahoba si parmahanau, ala dipatuk do, dang tagamun hurangan au. Molo tadok dang tagamun hurangan au, sotuk tapikir diperlengkapi Tuhani ma au dohot hamaraun. Dilihon matu au pesawat, dilihon matu au mobil, dilihon matu au bagian teknologi na adong di bagasan parngoluon. Dada holani, alay holan mangulu pehita di bagasan hahipasot dohot hasonangan. Nunga na di pasahat tuhatai, hamoraon nasian ibanai. Alani marhite-hite hatan itu hatan waing hamoka manami dohot inanami. Tapapulik mahita, sian suara-suara ni portibion. Siyan na mga rongom nguluton, tungolu partod dioni, ay nunga ditogihon suara ni Minggu eksaw di hita di bagasan sadaryon, tangihon hamuma suara ni Tuhani, jala toktong, marulupulo baik kamu, suara muna, laho pasangapon Tuhani, ito ben na deta nomor 435 ite, marulupulo todiki, dung jupang Jesus Tuhaki, ngata hilala jupang Jesus di bagasan nguluta, nama dongani hita, nama nugu-nugu hita, songon jaminakin, nasa itoktong mardalan, marnida pardalanan ni nguluta, nang pesotoktong iba na ganupari, taida di bagasan nguluta, ay marhitiyahay, marhiti partangya ngata, olo do ta tinggal hunatong ibana. Ala, nang hatop pitalaw tu karijota, tu kantor, tu usahata nagudangi, gabi lupa hita di suara ni Tuhani. Alay marhite jauh-jauh na di bagasan sadaryon. Molo di paingot hita. Ikon parjolo tasoba ibana. Ay raja na sangap jala marhuaso do ibana. Ini bedeta nakin nomor onomi. Puji Jahoba nasangap huhut marmulia. Ibana do nama dongani hita. Ibana do nama masu-masu hita. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho ali Jahoba Raja Tuhan namang gonggomi ngulunami nungahutangihon hami suaram marhite barita nauli dohot pengakuan ni parpesalmen ng Raja David tutong-atongan ni bangso na hinaholongan mi akan na hinaholonganmu dohot na hinokokmu dohami nuwaing naong marsar dohot ho marhite-hite hatam na badian akutangihon hami. Alani marhite pamujion nami di bagasan tikyon ali Tuhan. Marmulia jala marsangap maho. Jol mana persia mahami. Holan hodo si sobaw nami. Nang pimaragam hamaolon na hubulus sami di bagasan ngulu nami. Alay hodo na paluahon hami.
Tuhan nami di bagasan Kristus Yesus. Didongani asini roham mahami Tuhan. Mardalan di bagasan parngulon nami. Alay didok hatam do tuhami. Ditangihon na marpinggol mana didok nito di itu akahuria. Sahak manuai suaram tuhami o Tuhan. Di huriam HKBP cinta damai. Alani ihutangihon hami mai Tuhan. Jalahuokohon hami. Jehovah do Raja. Tuhan adalah Raja. Nama pahami, nama masu-masuhami, napatukon nasa nahasia di bagasan gulmit ningolunami, nama ngalihon hahipason, dohot nama nangihon, sudena nahu pasahat hami tuadupan munabadiai, puhana simar roham parmudu-mudu mahami, unak tinggalhon hami, nanggo satokin, di sude uarta nakutangihon hami, di huriam di HKBP cinta damayon, sayho mana mamasu-masu. Akan namar sahit pe daoni mana sida o Tuhan sian akar ruasmu. Namar ulang tahun pe nung ngaditik-tiko nak di warta sian nomor sada sahatu nomor 20 sia lehon magajang ni umur dohot hahipaso di nasida. Ruas na tabba pe Tuhan say ruas na burju mana sida tu akatikin na nangro jalan nama biar diokuhon ma hodor raja nagomonggom nasida di sudai pardalanan ningolu nasida. Tuhan di nanaing marlas ni roha ima huriam tarlumobi ina jumat di tonga-tonga ni huriam HKBP cinta damai nang ono 10 tahun mangukuhon haporsiaon di habalgaon munasaha di tonga-tonga ni huriam alani Tuhan say patinggil masih parion yak kay nami mangulu di bagasan na manangihon suaram na manangihon jom asadoho nasida muse hami na porsia diho masuk tupitu nang pinarademi dohot buku hanguluan asa parjabar di hanguluan naung pinarademi Tuhan say pabur jumakay na nami saluhu na makaholong iho nang akaruas ni huriam na soolo do pimasok tuak kapunguan lehon madinasida roha na terbuka asa tung takas pakanguluhon nasida di bagasan barita nauli manang nadia pepunguan na dimasuki Tuhan di tonga-tonga ni huriamon say homa Tuhan na mangalehon dinasida haringgason lau mamuji pasangapon ho di bahini Tuhan unak kolan marlas ni roha kami alay ikon marlapatan jala marguna may dihami Tuhan lamangulu mahaporsiaw nami dohot haburjon nami makaholongi punguan nami nahupatupahami di tonga-tonga ni huriam HKBP cinta damai nangakapunguan na asik pe Tuhan tidak kasakap na denggan nakusakapi hami di tahun 2025 manang na kunjungan gereja penahusakapi hami Tuhan dohot aka kebaktian padang nang nisakapan niya ka sektor nang punguan nang seksi Tuhan sayhona mamaso-maso asa marturi dohot denggan asa unang holan sinadongan hadagingon nahu pangasahon hami alay boy hami madok mauliate ala ni pamaso-masonmu diganup ngulu nami ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami na di bagasan parukilon pe ali Tuhan buasmu nangakana posom Tuhan nahuidahami dia kana humaliang hami di tonga-tonga ni huriam HKBP di bagasan na sa mingguon dua na posom nahuboto hami di jauho alani Tuhan apuli maka keluarga na di bagasan si taonon asa marlas ni roha na sida Tuhan di balik ni parukilon na ro di tonga-tonga ni ngulu na sida Tuhan nami jala di bata nami dia kana di bagasan hamalason lehon haringgason na di bagasan hagalion pargogoy akaya nakon nami nanaing ujian di parsikolaan Tuhan tabay bisu nang hapistaran asamar bisu na sida mangalusya ka sukucukun manang ujian na binahin ya kaguru na sida songoni manang kaguru pangajari benget mana sida Tuhan mangajari ya kaya nakon nami nang hupalumehon hami ajaran na sida asapistara kaya nakon nami itugutugun na sida gabe tau halomuan ni roham Tuhan disude pangiduan nami na suhagwaran hami marhite na di bagasan wartaon pe Tuhan sayho toktong napasikopon ho Bartulomo ni roham nang dia kausaha ulaon niya karuasmu di bagasan sa mingguon nang tua kaari na nangro madok mauliate ma akaruasmu Tuhan jala toktong dibilang-bilang ipabahenanmu nasahat di bagasan nguluna godang pasu-pasu mina pinasatu akaruasmu Tuhan jala toktong ma margugo na sida dohot mamuji pasangapon ho songoni nang akasitua nami pe naung majalo tahbisan hasituaon hipas manasida
gajang ma umur nasida rak marhubas mahami manugunugo karluas mutudalan hasitongani atong mga sahon asin roham martangiya kami tu adupanmu sesa jumolo dosa nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangiya kami tu adupanmu nabadiai asi marroham dihami amen. Tapapung umapiliata laos mared de mahita. Tatangya kon mapeliata tuadupan ni debata martangi yang mahita. Ang li debata amanamin na di banua gijang. Hodo harvoan ni saluhut selehon-lehon na denggan. Dohot na sauli basa na mauliutus. Hupasahat hami masian na ni lehon mi tu hami pilihan nami tu ho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asaho parhasiang hami pelianon,
pati puluhon harajaon mo di tonga-tonga ni horiam doho di portirion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam tadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang say pinarbadia maguarmu, say rau maharajaunmu, say saut malomo ni roham di banutongaun songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siat tuhatta debata. Di pasu-pasu jala devamoti Tuhan debata mahita. Di sordakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasarhon madamena. Tuto ditabe. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.